na haya maradhi. Kwa hivyo leo tuna furaha kubwa kuona kwamba hata wao wataweza kupata ile chanjo ya kuwalinda, first dose. O ĩngĩ nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ ta yĩna mawĩto maingĩ ta kũmathuthya na kũmaseseea andũ aa na kũĩkĩĩthya ũsesei wa athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ na ala maũmatonya nzanzo ĩĩ. Ĩngĩ nĩwaweta aingĩ moo ta mate na ĩvande, ũndũ ũla ũnamalasimĩthisye kũneena na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũmatonya nzanzo ĩĩ. Kwa sababu hawaelewi. Ni watu ambao akili zao kidogo ziko nyuma. So, tunawafanyia counseling na kuwatuliza na kuwaeleza umuhimu wa ile chanjo. Kwa hivyo, pia challenge ambayo nimepata ni kwamba hawana vitambulisho. Unapodungwa lazima kuwe na ile namba ambayo wanapewa, ambayo inawekwa kwenye system ili waweze kupata certificate. Lakini sasa hiyo imekuwa changamoto kubwa kwa sababu wao hawana vitambulisho. Kwa hivyo tumejaribu kuzungumza sana na serikali, na serikali imekubali kuja kufanya hili zoezi, lakini bado tunatafuta familia taratibu tuweze kuwapata na kuweza kupata vile vitambulisho vyao. Sasa hata tukivipata baadaye, kuweka kwa system inaweza kuwa ni rahisi. Amina nĩwaweta kana katĩ wa asu 65, 15 tamo manakwatie masyĩtwa moo. Nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũvikĩĩa kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana mavikĩe kũkwata masyĩtwa moo onthe. Kwa sasa tuko na wagonjwa 65, na kama 15 peke yao ndio naweza kusema nimepata majina so far, na wale wengine sijapata majina yote. Ombi langu kwa serikali ni msaada nahitaji, kwa sababu hawa ni Wakenya. Percentage kubwa ambayo iko hapa katika 65, karibu 62 ni Wakenya. Nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ, nĩwaweta ta maatĩĩe mawalany'o ala mekĩtwe nĩ mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ. Yale ambayo tumeweka mikakati hapa ni kwamba kwanza mgeni kutoka nje anapofika hapa tunahakikisha kwamba anasafishwa mikono yake vizuri na tunahakikisha kwamba amevaa mask, na pili tunahakikisha kwamba hata kama amekuja kuona wagonjwa tunawapatia social distance na tunakuwa na security hapo hapo, kwa sababu unaweza ondoka mgonjwa akamsongelea. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba security yetu iko sawasawa, kuhakikisha kwamba maradhi hayawezi kuingia hapa. Na wale pia staff wetu pia tunahakikisha kwamba wao pia wamevaa barakoa wote kwa pamoja, kuhakikisha kwamba wanapomkaribia mgonjwa huwa yeye pia amejihami. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ livoti ĩsu ya mwĩĩtu wa Musee nĩyo kwamba ũndũ wa ũthyũmũonĩ vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa nũndũ nĩngũmbanĩsye maũvoo mbeange. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu nĩ wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nĩ kĩtũngũũ kĩvandawa, na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Langi mũtune ũsiĩĩaa ngalĩ syonthe kũendeea na kyalo. Langi mũtune ũivenevany'a wonanasya ngalĩ yaĩlĩte kũũngama na kũendeea na kyalo lelũ wa ĩla, na ũndũ ũmwe na ũvano wa stop. Langi wa ĩsungwa umasya ũkany'o kana langi wangĩĩe ũvĩndũka ũtunĩve. Kũndũ kũmwe langi ũũ wonanasya ngalĩ nĩyaĩlĩte kũũngama, ketha no vatonyeke. Naw'o langi wa kĩsũnzũni ũnengaa mwanya ngalĩ kũendeea na kyalo ngalĩko ĩla yonanĩtw'e ketha no vatonyeke, na vetha mwanya ngalĩko ĩla ĩngĩ ya mataanĩsyo. Basi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkw'a ta akekũea syana sitũ na ila kĩ inya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi. Na kana kakeana kekyu, now'o twaeie kakeana kekyu kakokomĩtw'ĩka kakatwaana o kesi okyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Wĩsĩthĩa kana kaitũ keana kesi nesa. Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana siane syĩ sĩu. Iye, ũkw'e kĩthiia kyumanasya nthĩ ĩmwe ĩw'a, yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya Tũvĩndũe Ndeto. Tũma SMS wandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600241 na ũitũma kwa 811. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Browse bila was na Safaricom. Saa 4 sya ũtukũ itialĩtye ndatĩka 2, nĩnaũthokya nĩendee na kũmanyĩthya ekali ma isio sya mũtitũnĩ kya Lema, Mbũkonĩ na kwa Mũomo kauntinĩ ya Masakũ nĩmekaĩla MCA wa ward ya mũtitũnĩ Ngelanĩ Johana Mũnyao kũmalilikana maiweta kana lelũ ũla ũkwatanĩtye isio ii nĩwathũkie na kũtw'ĩka yanzo na kũmesya maliko maliku mũno. Ekali aa mena ũthatu measya kana ilovia sya waki wa lelũ ũũ nivĩtũkĩthaw'a, ĩndĩ lelũ ũũ ndũtemawa, na kĩtuminĩ kĩĩ nĩmalasimĩkaa kũkua awau na mũongo kũmasembea sivitalĩ ĩla mawaa, na ĩngĩ kũkwata thĩna mũno ĩvinda ĩla mena syathĩ kĩvathũkany'o. Mwandĩki witũ wa maũvoo Daniela Mwongela nũvikie kĩsionĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Ithyĩ twĩ maũ? Nĩ ũneeni wa ekali ma mũtitũnĩ kya Lema, Mbũkonĩ na kwa Mũomo, ila syĩ mũtitũnĩ Ngelanĩ Ward, Ũkamba wa Masakũ, ala yu meekaĩla MCA wa kĩsio kĩĩ kũmaĩlĩlya malelũ, meweta kana mekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna wa kwova na kwaũa ĩtina wa lelũ ũla ũkwatanĩtye isio ii kuma mũtitũnĩ kwanangĩka na kũtw'ĩka yanzo, o vamwe na kũmesya maliko maliku mũno. Maiweta kana lelũ ndwaesa ũtemwa kuma MCA Johana Mũnyao alika kĩvĩlanĩ, ũndũ ũla ũendee na ũtuma mayĩmakĩa mũno. Ĩno ĩkwatanĩtye mũtitũnĩ na Kyanganga. Nĩyĩsie ũthũka mũno, ĩĩ yumĩte o vaa Silota kũenda ũvikĩa vandũ vetawa Kyalema. Nzĩa ĩsu nthũku vyũ, o na kumĩlĩĩla myaka 5, myaka 4, ndiĩ nzĩa ĩsu ndyaĩsa ũtemwa nĩ ĩtinga, o na ngalĩ syakĩtie kuiwa nyũmba. Yu nĩkũlya ĩ mũtongoi ĩ, ithyĩ twĩ ma va na twĩ maũ? Na kũndũ kũla kũngĩ ngatona ngalĩ ithi ikalika mbaka mĩsyĩ. Na nĩ mũtandĩthya soko wa mũtitũnĩ, na lelũ ũũ wĩ vaa ĩtheo wa MBC mũtitũnĩ. Twĩ na thĩna aw'o nũndũ o na watw'ĩkie kĩthima nĩ mũtw'ĩkangu matw'ĩku. O na twĩnũkĩte wĩoo nĩtwĩw'aa twĩenda ũvalũkw'a ĩ mavia mevo. Ũũ waĩĩte kũvika Kyalema. Mheshimiwa Yohana ũka ũtũseũvĩsye lelũ kuma vaa mũtitũnĩ MBC kwenda ũvika Kyalema. Na ũũ ũngĩ ũendete ngalĩ ĩno ya kwa Mũtuma. Twĩ na thĩna mũno wa lelũ ũsu. Ene nthĩ aa na ala me na ũthatu mũno nĩmakũlya MCA ũũ kũmathũkũma maiweta kana kwa kĩlungu kya myaka 4 mayaaĩsa kwona matunda ma ũtongoi ũũ, nũndũ mbesa syĩthĩĩtwe syĩvĩtũkĩthw'a mbanjetinĩ kĩla mwaka, ĩndĩ mayaaĩsa kwona matunda ma mbesa isu. Aiee, lelũ tũyaaĩsa ũtemewa kuma ĩla MCA walikile kĩvĩlanĩ, na tũiye no tũũseũvĩw'a malelũ, na tũyaaĩsa ona matokeo. Ibidi ya tũkelingĩla tũkaikwĩsĩla Kateve, nĩ kenda tũkwate namna ya kwĩnũka mũsyĩ, lakini yu tũkaseũvĩw'a lelũ wa kuma vava mũtitũnĩ ũũ wĩsĩlĩte vaa kĩthĩnzĩonĩ ũkaĩla ũkaiũkwatanĩsya Ng'eng'e, Kyanganga, Kyalema, ũkaĩ ũu, no tũvanikiwe ũkesa ĩthĩa twekalĩ twakwata ũsavili mũseo. Lelũ na ũla nĩ ũmwe wa lelũ ila ilikĩte sokonĩ wa mũtitũnĩ, ũendee na kwanangĩka na kũthũka, o tondũ ene nthĩ aa mekũelesya, na yu kĩĩo kyoo kyelekele kwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla vala ve MCA wa kĩsio kĩĩ, ũla kĩthito kitũ kyamũvikĩa nĩ kana kũkwata ũsũngĩo wa kĩĩo kĩĩ kĩtanesa ũsyaa matunda. Thĩna wa lelũ wĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa ta myaka 5 kuma wekalĩ waanangĩka, na twendaa tũseũvĩsye. ĩvinda yĩtanamba ũthela. MCA ti atũseũvĩsye lelũ matukũ matanavika. Nĩ kĩĩo kya ene nthĩ kuma sokonĩ ya Mũtitũnĩ, isio ila syĩ vakuvĩ ta Kyanganga, Ng'eng'eta, Mũsilĩlĩ na Mbũkonĩ, ala maendee na kwĩkaĩla MCA wa kĩsio kĩĩ akavikĩe kũthĩnĩkĩa lelũ ũũ, ũla meelesya kana kwa ĩvinda yĩasa o na kũtw'ĩka mbanjeti yĩthĩĩtwe ndĩvĩtũkĩthw'a, ndwaaĩsa ũtemwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masaku, kuma sokonĩ wa Mũtitũnĩ. Aya, ene nthĩ maseũvĩsw'e lelũ. Na mũtĩ wa lĩlĩu ũyuma kwake Daniela Mwongela, ĩmwe kwa ĩmwe kwake Angelina Mose, kũya Mombasa, vala ũkũtũelesya kana mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũkui kwasya kana ũkui no ũendee ta tene vaa Kenya. Yu ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmendaa silikalĩ ĩtĩkĩlye mĩvĩa ĩla ĩngĩ ĩthũkũme o ta ũu. Ene nthĩ aa measya kana mĩvĩa yonthe nĩkũnĩkĩte mũno kumana na ũwau wa corona, na kwoou silikalĩ yaĩlĩte kũekeea ngalĩko ĩmwe ĩvinda ya kũvingũa ũkwati. Amwe ma ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmamyenda silikalĩ kũvingũa ũkwati wa nthĩ kwĩ sekita syonthe vaa Kenya. Maiweta kana sekita syonthe ta ikũnĩkĩte mũno nĩ kũka kwa ũwau wa ĩkua ya corona. Maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya, nĩmaweta kana silikalĩ ta yaĩlĩte kũvingũa ũkwati kwĩ sekita syonthe nĩ kana ivikĩe kũsyokea mawĩa moo ta tene na kũlea kũvatha sekita imwe. Ũũ nĩ ĩtina wa mũvĩa wa ũkui kũvingũa sekita ĩĩ vala matatũ inambĩĩsye kũkua akua mausũĩtye. Kwa kufungua sekta zingine na sekta kufungwa, naona kwamba serikali inafaa ikubali kwamba korona ipo na hakuna mwenye anajua ni lini itaisha. Ni kama vile janga la ukimwi lilikuja na tukapambana nayo na sasa tukakubali kuishi nalo. So vile vile serikali ifungue tu uchumi kwa sababu korona iko na haijajulikana itaisha lini. O ĩngĩ nĩmaweta kana andũ aingĩ na ala mathũkũmaa sekitanĩ ya ũtalii vaa kĩsũanĩ ta makũnĩkĩte mũno nĩ kwasya mawĩa moo. Na katika kufungua nchi pia, wasifungue tu upande mmoja peke yake, kwa sababu kwamba tujue kwamba kama hapa Mombasa tuko na utalii, kuna mahoteli pale ambazo hazijafunguliwa. Unakuja unapata kwamba wanasema ya kwamba ukienda kama, for example, kama pale hii beach ya Pirates, unapata pale bado kumefungwa kabisa, hakuna lolote ambalo linafanyika pale. Na ujue kwamba kabla ya COVID kuna watu ambao walikuwa wanaamka asubuhi wakienda pale wakijua kwamba wanaenda kujitafutia unga kupelekea familia zao, lakini sasa hawa watu, ikiwa sasa zile kazi hazijarudi, hazijafanywa na hazijafunguliwa, hawa watu sasa wanafanya nini? Kavindanĩ kau nĩmathingĩlĩĩla kana silikalĩ ta yaĩlĩte kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona vate kũvinga ũkwati wa nthĩ, maiweta mwene nthĩ ta ũendee na kũũmĩa. Naomba tu wazingatie, ni wazingatie upande wa chanjo, wachanje wananchi, waweke mikakati na ustahili, wananchi wajitokeze wachanjwe, alafu uchumi wetu ufunguliwe. Sana, ikuwe kama responsibility ya serikali kuangalia kwamba kuna kazi ambayo inatakana iwe inaendelea pale, ama shughuli ambayo inatakana iwe inaendelea pale, ili kwamba watu waweze kufanya nini, waweze kurudi kazi na serikali iweze kujenga uchumi, because saa hii hatuwezi kudanganyana, tuko katika hali ya ku recover economy. Hii economic recovery, that is also part of the agenda ya serikali ku make sure kwamba watu wamerudi kazi, wenye biashara wamerudi, ili kwamba kila mmoja apewe shughuli ya kufanya. O na vamwe na ũu, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona kwa nzĩa mbailu. Sasa mimi nafikiria kabla ama, manake ni watu wengi ambao wamezuia ile sindano. Kwa hivyo nafikiria serikali inge conduct civic education katika mitaa yote kabla ya watu maybe ama watu wakiendelea kudungwa, ili watu wajue si kitu ambacho ni haramu, watu wajue ile sindano ni kitu ambayo inaletwa ili watu waweze kuzuiliwa kutokana na vile virusi, wajue kwamba ile ni kwa niaba yao. Don't see the gain on where the government can open a sector like, let's say, transport. And even if it is now opened that the carriage capacity has gone back to normalcy, you find that the transport cost still remains stagnant. It's still the same price that they were using before. Secondly, I can say that the government itself has not done much. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na twĩlika vilingi ndũnyũ nĩ kana kavindanĩ ka ũwau wĩ mũisyo wa corona ũendee kwĩkinyĩĩa mũno kauntinĩ ya Masakũ, na syĩko sya ũwau ũũ kũendeea kwambata. Atandĩthya vamwe na ene nthĩ sokonĩ wa Malikiti, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩmekaĩla silikalĩ kwĩkĩa matangi ma ũthambĩa moko kĩw'ũ, maiweta kana ve mũisyo mũnene wa syĩko isu kũendeea kwingĩva sokonĩ ũsu. Daniela Mwongela nĩwavika sokonĩ wa Malikiti na atũmbanĩsya livoti ĩno. Nĩ mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũvĩa wa ũtheu na ũima wa mwĩĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ kũweta kana ũwau wa corona mũthemba wa Delta ũendee na kwĩkinyĩa, vala yu ene nthĩ na atandĩthya sokonĩ wa Malikiti ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ maendee na kwĩkaĩla silikalĩ kwĩkĩa matangi ma ũthambĩa moko kĩw'ũ, mewĩte kana ve mũisyo mũnene wa syĩko isu sya ũwau mũthemba wa Delta kũendeea na kwingĩva sokonĩ ũũ, ethĩwa matangi ala menzĩlĩtwe sokonĩ ũũ mayĩkĩwa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩla kyaĩ vo kyakie kwĩkĩwa, matũngi nĩ mathei. Kwoou twĩkũlya kwa ndaĩa syonthe, ngavana waitũ atwongelele kĩw'ũ kũu ngeitinĩ. Nĩtũnethaa na syĩw'ũ na masavunĩ, na ũwau ũendee na kwĩkathĩĩa, na yu kũyĩthaa kĩw'ũ. Ate we mwene yu wĩvange kana ũkue sanitizer, ũkesa ĩthĩwa ndwĩ na kĩw'ũ, wamina ĩkondwĩ kana wakwatanga mbesa nĩweevaka. Kũu kĩw'ũ kyaekie kwĩkĩwa na matangi mevo, lakini kĩw'ũ kĩyĩkĩawa. Na nengĩ ithyĩ tũũlalamĩka nũndũ twĩĩwa kwĩ corona, na matangi aa me vaa twaeteiwe ĩ ngavana mai kĩw'ũ, nĩtwakietewe kĩw'ũ. Kwoou twĩĩwa twĩsũvĩe corona ata tũteũetewe kĩw'ũ vaa sokonĩ? Tũiũkũlya silikalĩ ĩlikĩle ĩtũetee kĩw'ũ nĩ kana tũthambe twĩsũvĩe corona ĩyũaie andũ. O ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmaelesye kana nĩ ũsengy'o mũnene kwona silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩendee na ũthingĩlĩla mĩtalatala ya kwĩsũvĩana na ũwau ũũ yĩatĩĩwe, ĩndĩ matangi ma kĩw'ũ methĩĩtwe matekwĩkĩwa kĩw'ũ yu kwa ĩvinda yĩasa, vala makũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩeke ũkomea wĩa na kwĩkĩa matangi asu kĩw'ũ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Na thĩna ũla wĩ vaa sokonĩ twonete nĩ wa kĩw'ũ. Yu nĩvethĩĩtwe ve na thĩna mwingĩ. Kũu kwĩ na maũwau, na andũ mayũthamba moko, matangi nĩmavetangiwe, kĩla kĩndũ andũ nĩmaiie ũtee. Tũikũvoya ngavana witũ atũtangĩĩe nũndũ kũu nĩkwĩsie ingĩ ũwau mwingĩ mũno tũũthamba moko. Na nĩtũũseng'a mũno nũndũ twĩĩwa tũthambe moko. Matangi mevo nĩtwaeteiwe kũu ngeitinĩ, twaiĩiwe ngeitinĩ, na mayĩ kĩw'ũ. Yu twĩseng'a-ĩ, tũkathambaa moko ata tũte na kĩw'ũ, na nĩtwaeteiwe kĩla kĩndũ? Kũtw'ĩka ũwau wa corona ũweta tũendee na kwĩkinyĩa vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, yu ene nthĩ aa nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ kenda ĩkavikĩe kũtũngĩa kĩw'ũ kĩla kyeekĩawa matanginĩ, maiweta kana ve na mũisyo mũnene wa ũwau ũsu kũendeea na kwongeleka ethĩwa matangi aa mayĩkĩwa kĩw'ũ vaa sokonĩ ya Malikiti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, sokonĩ ya Malikiti. Na mũthyanĩ kana ĩtina wa athaũki ma nthĩ ya Kenya kũsyokethya kuma mathaũnĩ ma Olympic kũya Tokyo, Japan, na kũema kũthokw'a nĩ maovisaa kuma mũvĩanĩ wa mathaũ, ũndũ ũla ene nthĩ na imwe sya ndongoi inowetie ta ũte mwaĩlu. Kwĩ ũmũnthĩ, President Uhuru Kenyatta nĩwathokya asembi asu vomanĩ ya President kana State House kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala wathana mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o kwa ngũmbaũ ii. Uhuru nĩwatangaasa kana ala manasindie thaavu nĩmeũkwata silingi milioni 1, asindi ma vetha namo makwate silingi 750,000, namo asindi ma bronze maikwatĩa nusu milioni. Congratulations. Well done, well done, well done. Hongera, hongera. Well done. Emmanuel. Pongezi sana. Yeah? Timothy. Yes, sir. Hongera sana. Ferguson. Congratulations, my friend. Thank you. Yeah? Bridget. Congratulations. Helen. Yes, sir. Pongezi sana. Thank you, sir. Thank you. Benjamin. Hongera sana. Thank you. Let me just say what a great pleasure it is to have you with us. as we are here to celebrate your victory, which is Kenya's victory. And we're here to congratulate you, to say how proud we are of how you perform individually, but also how you perform as a team. And there is no doubt you put in your effort. You, in the athletics field, who topped the whole of the continent, came third in the world, but also your other colleagues who participated in other events, you know, from rugby to netball to handball to boxing, all the events, each and every one of you made a contribution to put Kenya on the international stage. And we are proud of all of you, all of you. We want to continue to ensure that not only do we give our best to ensure we retain our athletes, to ask ourselves why we are losing some of our good people outside. These are questions I think, Jemedari, we must begin to resolve, working through the Ministry of Education and other ministries, tuanze kukuza talent from school. Tunalea, tunalea, yeah, to ensure that we are constantly building up our sportsmen and women from an early age to ensure we have a pool, yeah. Hata tulikuwa na pool kubwa, tukitaka kushare, sawa, yeah. Nĩ mũvea wĩ mwanya mwendwa mũsyaĩĩsya kwondũ wa kũnyuva mĩtambo ya Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twaũmanyĩthya kĩla kyeethĩwa kyakĩtĩka nthĩnĩ wa ikonyo inya sya nthĩ itũ, mũno mũno ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Vau nĩvo navika mũthya na maũvoo angĩ ta aya na ilungu ingĩ nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kwakya, vala ũkaethĩana nake Faith Mackenzie wa Mũtũnga saa 1 sya kĩokonĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka ayũmanyĩthya maũvoo, na ĩndĩ kĩlungu nthĩnĩ wa ũneenany'a. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na neethĩwa nake Sharon Ndinda, ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kuma kwakwa na timu yonthe ĩla yombany'a vilingi wa maũvoo, twĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla kwa oyu. Tiwa nesa.